de slavernij, op zoek naar vrijheid. En die vrijheid vindt ze. Ik zou dit willen zien. Ik zou ook Tijd zal ons leren willen zien. Spiritualiteit is nu eigenlijk een natuurkracht. Een structuur in ons mensen, in de natuur waar we allemaal uit kunnen putten. Je bent nooit Laat me niet alleen regeren door angst. als je werkelijk vrij bent. Let me tell you about. Hey. They call her crazy, but at least she's free. Colonizer trying to. Kulturu TV, Alston Sanayong. En zoals u op beeld hier ziet, dan mag u 10 seconden. Is dat beter voor Luku Sumana artiest Jaso? Ja, na Jaso mi committee. Hori spa, mek wayu. Nu ameki barwan chun gi desma ifo. Barwa uru chun. Fawe firito si karansa. Fawe firito si karansa. Desma lobu no bo. 100% en u hebt het gehoord, het is de welbekende Carranza van de jaren, ik denk in de jaren 2090. Zo'n jaren je betranga Carranza die u busko. 2000 a millennium. Furu moro sang bede ayari sa yuan schat. Ja. A 2000 furu. Ai. 100%. Hey, Carranza faf use refi. I go? Ja. I go? Ja. Oké. You know mang sang eigenlijk dansal wise you kisra nang kondre you know dansal artist ook to sabi commit nga Papa Touchi ala demanda ti isabi talk one soort beef isabi say you can talk about a dansal gebeuren no de in Suriname want ama say horing ubesap King Shango koyeba en no na psycho e hore in Suriname isabi sana you meaning fadema echare wakano de nga dansal. De man dat hij het naar buitenland. No, Psycho ja toch? Oh, Psycho. Ja, Psycho de nas Suriname of Français. nee, Psycho ja. Oh, Suriname. Ja. Oh, no mi no be sabi. Ja. Ja. Mi bari kantak na ta Français de mai como po. Ja. Ama e como po. Want manga ma singi dat des ma be potenta pu messengers. Tap Facebook. Ja, oké. Ja. Oké, maar iloba vibes, iloba dancehall vibes nung in Suriname? Aku ago watu 3 jaar in sam no go tap dancehall mek a her kondere e seki. Waardoor ala des pas repesita kalanga tupsi. Watu ama bijvoorbeeld lekker reggae. Voor de reggae, voor dancehall crew. Dancehall crew. Jables. Ja. Ama esing na de orga mame aksi fu orga dansi gides corruptie. Mama Shrefi wangwa dansi, papa wangwa dansi because of vakantie. Dus ama singa sani, mama Shrefi no sape de hoortuk moto. Ja. Maar uno onderling like artiesten dat we te umi toeschrijf onderling. We gaan schrijven wat money. Want we maken like bigi anumatu. Ja. Good man. Regi give more money. So we vinden woord toe. Ja. En je kies een waardering voor de jongeren, de artiesten en brokokonuno de. Tede mij zien als stratifa een waardering de. Ja, ik kan een paar aannoemen. Kijk, de microfoon was niet eens. Kater, Young Bosch, Mr. Smith of Mr. Set. Mr. Set. Ja. Die zingt veel in zijn eigen taal. Ja. Wel nou, die ken ik van meer dan 3 artiesten die ik kan benoemen. Los van Danchenko, Sheiko. Rafshanko. Oh, Rafshanko. Ja. Oh, Rafshanko. En die andere die ik ook zou willen benoemen is, hoe heet hij? Enfer, ja. Enfer. Ja. Oh ja, Enfer. Oh ja. Dus eigenlijk je kiest een waardering voor de man dat hij like Uru dansal artiest. Ja. Zodra je me voor een CD, meneer Span, de man dat het hij maar me. Ja man, tak tem voor een nieuwe. Moses B.
Ja. Moses B. Artis, ja. Ja. Dat mijn capaciteit. Ja, te eigen over lyrics. Dat met kalde man dat hij. Maar ja, bij ook toe artiesten zijn er rustig. Brownie man. Ja, ja, ja. Heel rustig. Oh, je hebt ook Yogi D. Ja, ik kan hem zien. Franter over straat wandelen of wat verkopen. Ja. Maar, hoe zijn er? Ja. Ja. En. Like dansal artist toch? Want in Yuting, gides maar een beeld. Fa de Yuting, te you ben bare you voor op een show. Fa you ben bare you voor. Ik ben bij me voor via mijn manager. Tama setu agi auto samus charmi. Zet kom. Dan, mi de bereid die op podium Ja. uitgesteld. Mijn manager, mi heb 3 manager. Robo, Chubby en Estronics. Wendel na Rasta na Kombe. Ja. Krommelingstraat. Ja. Robo na Abrabroki. Chubby na Flora. Ini woyo jama wa manager mi ja piki. Ma wa tra manager na Verda C Facebook kasari. Piki tu, ala tu mane na piki. Mami abe over di you writing. Di you be dry Mikolina isabi de sot poku dati. Fa you be bare you for go tapa dansal. Isabi you be go by one style. Fa abende. Wa strati tu luku amai si fin man. Amai na wa manager mi tu sa ede tapa strati. Ala sa na so we go awen kiri if mi buy one style of mi fe one auto. Amai taigi one time of one man set one man. De man set alam sa ni gimi. Snel fu kan take me. Luku van manga je taki. Amande. Ik vind het al meer dan huiselijk. Ja. Thuis was ons ontwaard. We hadden geen afspraken met andere mensen. U zou afhankelijk vanuit uzelf aanwezig zijn. Ja. Dat tropical power zou uitleven. Ja. Maar het moment wat ik over straat ben, moet ik zorgen dat ik het lijnbaan heb van het artiestenbeweging, een manager dat ingesteld en uitgesteld is onder mensen. Van een, En te you be go tapa dansal. Kotak de malanga mai gi you so bam. Dok. Da you see a crowd, want you know see a crowd it toch? Want in de backstage. Da fa je go na soort energie je go. well, energie sa mi ego even ina presi. Soms loko mi no be go enti esmo connects. Maar me sing alasani. After sa abodi ekistakim go smoke coffee weri. Je praxera singi fosi. Dan pasi. A singi esi je praxeri. Fayu ode da I go tapa podium da I tegi desma fayu ofir aneti. Ja. If not door house band, reggae of bubbling, minatoro biwins olati. Maar mi tap tak tasa ne kwa TV na wa mo yuru fadei. Alasma etakion na jaso ude vanuit het hengelen pengelen. Hengelen pengelen. Ja. No, Karasa en even go chinso morofara. Ooit you make me tak you go tapa podium dan you see tak mino chare waka of de man bank wan batra of ooit you make wan sani me. Nooit de man me kwansa in mi dansiere. Ma mi yerek ba petuman fit in dansi, maar nooit mi fit in wan dansi. Ik kan tak de bandsleden onderling of tutra gruba, maar mi persoonlijk. Ik kan tak mi punt wa man tapa podium here. Punt wa man? Jambe punt wa boy du pat op. Anes. Dus ama konda ama singi tak jong. Karansa na nga touti e bluff, karansa inen brudu au swing. Mi dena ina strafu karansa na nga touti e bluff, karansa inen brudu au swing. Mi dena ini nes karansa na nga touti e bluff, karansa inen brudu au swing.
Mi komit karansa ine burju auswe. Te karansa osingi mo komit karansa ine burju auswe. Wala da mang ba singi da mi be mustre up to innes. Oh, you be de bakamang. Ja, zuiver. Dat die missingi driu singi so, de smata karansa. Mama be bluffy so even. Sayo tega man. Dan barga man. Teken cool mi boy, wancha wan vriendje. Minister singi nanga masa na baka for boy, cool mi boy no kon gim 6 fu 9. Wat you bakai de boule kwan say for boy, cool. Dan man kren kota pa podium. Dan man push man baka. Dan punten troe go in desma army saka. Dekel, desko to beamte. Babylon tara man go 14 de jaren. Kijk de man gi ma mic, mi go gi mi show verder. De bedenk acabar. Buya. 100%. Nei karansa, sawe du jaso na history. Lek papapataw chitaki na history, dan na history. You apa history pe using kaseko ook tu. Ja. Nanga sot band lakas hè? Fai karansa fit Kulturu TV. Cultuur TV. Oh, wala is mi be go Holland, go vakantie 3 weken voor singi 3 weekend. Maar de man pot me in een beertie, maar straat ben een cultuurstraat. Naar Hollandrek, naar Amsterdam, 3 weken. Maar de sandati, de je heeft desma wet man. Tell me dat je te against voor Christus elibi. Gangster werop. Against Christ. Te je tegen desma fi, im tegen desma mek desma tek a geestelijke dienst voor ayeye. Maar ja, mi no kako sorry bepaalde side. 100%. Maar kugo ba katap a peaceful lakas, want you besing kase kong an teacher. Ook tu toch met lakas. Fa a project dat go, sa ide mek ino charengo moro go in kase ko model. Sumana de man sa chari go mit nanga lakas, go no wapchi info ifo. No de man voor lakas, bevindt ik me play one styling van de man play toe. Rock kaseko. Rock. Dus if je jere a rock, maar je jere a din a kaseko evarier a buntu. Maar steeds to be mit play maar tak da me ku sing wa singi. Nee, maar becha mi go ja kwata Royal Studio. Royal Studio de na kwata jainwa por bij Rens. Da ugo na nga lakas a Holland band. Na kwata ja in Nasranang. Da mi singanga de man a melody. En pa apo ko dat bego gimme eerste stream. Karansa, hey arkashit melody. Ja. Sama de ya karansa. Sama lo sha dagu ho. Mama, you can see. Mama. Okay, en fa vibes bede, want one teacher, you be hora troon. Ja toch? Ibe ap papa touchi altijd de hora troon. Min sap if you de Instagram mi horis pa mek mi taki, maar da te touchi be kon da watra mai hora troon, da touchi na kamadat purbaka. Ja toch? Precies so ibe ap kadensi, ibe ap tangalanga karansa en in atori fu papa touchi ina history amang karyu ning ina poku. Isabi pa amatak yuna one of them asang gilespeki. Isabi to karansa na ina kawasa gilespeki want mim singapis dat gi mim gi apis dati mi kasingen gi mama papa touchi mang. Ya to karansa bedeng abe tranga da abe amabe kawaso tune. Isabi to No, dat be de kadensi. Patu konko ne de olia gogo. Makaransa bende. Mina jukabala, mina ifele sama seke ne mo pitem baka. Fa atori dat baka. Ogi wato GT Guyana. Guyana ya manga touti bego play na Guyana mama be singwan poku taki. Ask where all them girl them when the girl them leave. Where somebody go dead, where you ask for the girl, because them boy know where the girl them dead. That me be bar one trawang. Kambuya kambumuwe, sabita kajabaka, banamba, ajabaka iko.
Banamba adaba kaiko. Mada gua Guyana, di mig basigi bay de makira ma touchi. Ay, de mata kamano umanga mitok. De badati ya bara structure delegayo. Ma fa you ervara man dat srefi papa touchi. Fa you ervara man srefi. Jangan maar met face-to-face walisi. Ja, a gangster. Maar vanaf Teamboy, de man, wakerki da Hermitage de kar. Gangster kerk. Gemeente Christos. Ah, de na Hermitage pe energie de. Maar mi be da kerk pe mama. Ama be da kerki da pe tu. Okay. Ai, manga mi ta kerki. Ter ama yere Chris. Dama saptak na kune ke root boy mata mayere karansa. Dama saptak na ay mami sabama reflect boy ko mama saptak tapajari. Alasan ina ay amaba wan futa mambe abim baba tu mambe diretoire. Ti de manda chere gangster de mai breiti wan dai ke bala la mai detok. Ja. Tangalanga. Mi no sabe fa play no sap miere of no sap mi. Ma my tan dini kres in de poku fa mami be ta kamai dingi kres tus. Ja tok ja farai. En yun na nga mang tok mi was teli afra yang mamit face to face walisi gatori. Iya walisi mi go potu anta tu mama be dawa oso na fa no to ko strat e euro an tu camera. Ja. Dan be go potu anta tu dan be go sora ma tatu. Da ma aksi mi ta ki ma fight running. Dan taiga mano karansa sa esingi. Sama taki. Dama tak o na boy sa mi be suku mi be luku fa boy dati. Fu afas fama poku edrai na de wet ma radio tin. De mane edrai dif mi moro. Dan be wan aksa man if na nga mi ama be taki. En if nasrana ma ama libi mi tama tak ay nasrana me libi. Tama tak o mami liba brom amiri tena Snoop. Tena Snoop. Iya, ta Snoop. Dam koiri gon mitamang. Am bewer full swat. Iya mang. Da bakaya dim gote kamiri, da afro be dape. Dam koira nga afro go baka. Dam manga afro be kenapa nga mai taki. Iya man. Da matak so wabigi kita afro weweri. Wat afro na ma kondres matok. Okay. And di papa touchi konde de fa you fear is refi? You feel like abe the end of the game te abe go about dancehall. Iya, fear tak na eind wana de sref sandis amambe sor mitak te mit a volk mekrap wa mino be mekrap heen dat kom mekrap als voor de bijzijnheid. Ja. Bijzijnheden. Dat mekrap if je met tv of je met desma im de moya nga desma wa mino be mekrap. Maar dat is zijn dat het mi tanga you te actie met u. Dat met een voorbeeld van wat haal aan. Dat bijna dat mi mekwang tienmalig interessering in a republiek. Fusra sherefi. Per de soort dat is er weet ik met de republiek bank. Dus dat dat de bank in Karimai de militair voorzien. Ja, mi de opgegroeid als militair. Dan go in naar artist. Te you go in a dancehall artist im gangster. Hij was gangster, hij was pathfinder, hij was militair, hij sap swing. Iya, maar want mi famja, smane bar mineng, nanga swing. Maar atleticus in Saranang, ano wat tramana Anthony Nestina mi. Maar in atleticus de charen comfort, lek na wan trasma. Ja, mana Christian Corenti en anef mi dati, de volledig tap ascripties voor Assembly of Banyi. Christian Coresi ap voorwaarde maar mi jongu ete. Trajari fos damo go in mi rekeningen. Ai. Dus trajari mag verwacht wasan voor Karansa? Ja, ayari ja met tap 41, trajari met tap 42. Ja. Mi venta kabungba. Fu go ini a business. Ja. Ja. No, de Karansa abe de wan sweet gesprek met wamaja ap wan vragi Karansa? No, binado ang vraag no. Karansa in zijn tijd. En zo hebben we hier gesproken met Karansa. Karansa, we tappen gesprek ja. If je bij een bank wan flow gides maar dat je ba ook casino no de. No, toch me wan stel je wan vraag. Sa je be fin voor kinko jeba?
Kinkoyeba Amadati Mustang hoor bijvoorbeeld een helft. Van mijn helft naar de man op wat er aguenti. Dus eigenlijk no man door het helft. No in de dansa altijd de man tafel de mij. Ik bijvoorbeeld tak mijn bar alides. Dan ben een bar wa oruang. Sa bijvoorbeeld mi beyereta wa ma edrai in e wagi. Ja. Ja man, want if me sukufu voor zijn bossone sani. Dat enkele ineens zo, dan me komoro tranga. Ja. Butranga. Ja man, er is tori. No. 100% wat tapen karansa if you be een bon flow guinness maar ya ba o casino no de voetwing. Ja, de ting lop me lek sapatia. Ala pede ewaka. En de lop me tranga. En mi money ini mi saka. Dat de waka na mi baka. En da anakaba. Anakaba. Well, fute para. Ja. Para. En karang sama tok mi wa mek ibara tune. Mi no sap if imang saya takeng denki go baka praxer achun dati apokufu nof de no sap famta de no sap tak malo mang. Oh ya. Gangster Libi, the boy wasabi fam, the boy yeah. Gangster Libi, the boy wasabi fam, tam boy yeah. Gangster Libi, the boy wasabi fam, the yeah. Gangster Libi, the boy wasabi fam, tang. Take deng mina Batman no, take deng mina Kwaiman no, take deng mina Gunman no. Take ding mina mercy no. Yo. Enough of the no sa fam tan, the no sap that ma low man, mi bara enough of the no sa fam tan, the no sap tak ma kwai man. Afstand de dat de yera. Afstando de dat de firi na kanal, suma da pe e kon karasa de ina afal, ami no go kirwang waer antal. En no voor de boyo kisi hart aanval. Want de saptak karasa erep neutral. Zolang ami e come haar people leki stal. En de alama la sabite me koi na afval. Tak no voor de boyo de na hospital. Ore. Alstanza. Kom tap Edra toch rat. Kom tap Edra berat. Kom zo even, kom weng des maar even. En zo hebt u het hier gehad. Het is een beetje old school wat we hebben gedaan. Karansa en het is belangrijk dat we deze mensen op het platform brengen. Voor de man de motivatie. Want wij zeggen altijd, je moet de man grani, sabi de bifo. En dan gaan wij niet oordelen, samsana baka. Isabi toch, omdat alibi fu wasma, no de in wasma anu, adin gado anu. Toch dus, wasan kamsa ng wasma, en wasan kan dry puru, maar unu no de fu oordeel. Maar wat we wel kunnen zeggen is, te wetak about de Boonsani, dat wetak about de Boonsani. En Karansa heeft ook zijn tijden hier gehad in Suriname. Pe ama bij de booming. En dat hebben wij dus voor jou gebracht. Als dan sana jongens signing out vanuit hier. Is op naar VCB passie. Alle mange kong. VCB is zo populair geworden deze dagen met hem. Dat na alle mange qua VCB voor de interview. Dus if you den naar Holland, you den naar P. Komen jullie naar Suriname, VCB. En dan weer shout out. Omraad en ja. Ja man, alla man, de VCB. Go to buy. Bukan koseri ya. Semua artis jatuh. Mighty crew ya, 100%. Mi omoro me kanka, omoro de wa kuru mi omoro me fanya. Boy boy, let's run up people look karansa. Omoro de wa mbro mi omoro me tranga. Omoro de wa saka mi omoro me kanka. Omoro de wa kuru mi omoro me fanya. Boy boy, baby be in almighty jaja. Hale mi sasi boy yo nyange dringi da ye kiri igi matabaka. Black ati boy, asansa ye duja one day yo go meeting on a jaja fire. Yeah, boy mi
sati boy nyange dringi da ye kiri matabaka black atigwe afamfa ye duja one day yo go meeting na jaja fire Ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de straat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de straat is refbuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go depti elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondruk wawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu as I get stuck I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapudi esi ja no wolo. Be te dry de ne juk yang a dollar. When I go follow. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Privilege. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Privilege. We go diki diki, unegwa so smanen sa bigi bigi. No. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Piet Quadoro, misgat wat je weet dat. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Ranang saisa, alas my bari. Kulturu.com na anyu suwechari. No fake, no joke, ja anyu su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyu su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u api nei parki. We de tapas strati, kakwang kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe babo wijst dwing. Dat hoe kan verwijsting. Go naar beleiding. Een probleem van volk naar de stijging. Dat bek weet dat niet dat volk voor de ta eisting. Want hoe beweer ik kom maar voor de koties scheiding. En ook goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Go look op je nieuws. Kulturu nyunsu, pas te fa stratis refbuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Kulturu nyunsu, pas te fa
va stratis răspund tu.